Jangan lama-lama. Jangan lama-lama. Jangan lama-lama. Jangan lama-lama. Tetap ini udah sah. Udah sah. Iya. Ini lu ngapain lagi? Emang apa? Pakai bawa jagoan. Lu kan tahu di sini ada acara. Oh, di sini ada acara, Bang. Buta kata lu. Aduh, iya. Sebab belum ngopi. Belum ngopi, nungguin lama. Nungguin lama. Iya. Bang, iya. Kayu gelondongan kayu cendane itu kayu dibikin papan, ini rombong datang dari mana mau kemana ini Bang, yang namanya kampung Dadap kudu sopan. Oh, kalau mau lewat kampung Dadap kudu sopan. Kudu sopan. Bang, sebelumnya saya mewakili rombongan mau ngucapin dulu assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini Bang. Iya Bang. Kalau kata Bang Ahmad, jalan-jalan ke pasar Jumat pulang yang mampir ke Keramat Jati. Iya. Saya sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh. Perkara terima ntar dulu. Iya, ntar dulu. Iya, jangan dimungutin dulu. Ini kayak cewek ondel-ondel. Biarin aja dulu. Bang, iya. Sekarang ini mangga kue ini matang tengari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari, ayo kita tahu tujuannya. Oh, lu pengen tahu maksud dan tujuannya? Lu pengen tahu, Bang? Emang belum dibilangin? Belum dibilangin. Bang, kalau kata juragan gua, ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Maksud lu? Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam nggak bakalan jauh-jauh rombongan datang kemari. Oh, lu dari kampung Rawalele datang-datang ke kampung gua lantaran perawan. Perawan. Oh iya. Bang, sekarang begini Bang, burung-burung terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang dari Rawalele lantaran perawan, emang di Rawalele cewek gak ada yang cakep. Waduh. Yuk. Kata dia nggak ada yang cakep. Anak Rawalele nggak ada yang cakep emang. Lu jauh-jauh. Sembarangan dia Bang. Kacung jauh juga dia. Diam-diam. Emang anak kampung lu ini? Anak kampung gua. Bang, iya. Kalau kata Bang Ahmad, burung nuri jangan ditangkap, ntar burung nuri bisa mati. Iya. Di kampung Bang Ahmad bukan nggak ada yang cakep, cuma Neng Maya yang udah nyebut di hati. Oh, sekarang benar-benar namanya Neng Maya. Aku pengen tahu nama bapaknya siapa. Ya, nama bapaknya. Iya, biar kenal sama mertua. Nama bapaknya siapa? Bapak Nur Hadi. Lu nanya kayak gitu, gue tabokin tuh. Bapak Nur Hadi. Waduh. Romanya dia tiga udah hafal banget tadi. Udah hafal. Hafal nama semalam nih kan. Hafalin sebulan dia Bang. Bang, sekarang begini, abang pengen masuk ke pelaminan, jalur kampung saya begini Bang. Iya. Ikan ditusuk di pinggir empang, baik-baik kena uratnya. Perkara masuk gampang nih Bang, kalau di sini ada syaratnya. Oh, kalau mau masuk ada syaratnya. Ada syaratnya Bang. Waduh, Bang, kalau kata Bang Ahmad ke Tanah Bang beli limo jangan lupa sambal kecap. Maksud lu? Kalau emang itu yang lu mau lu sebutin apa persyaratannya? Lu pengen tahu syaratnya? Pengen tahu. Bang, kalau kata orang Dadap kuda lumping dari Tangerang ke Bima dari Manantu. Pasang kuping biar terang-terang nih, ada bisa. Iya, jago. Oh, berarti kalau mau masuk syaratnya pakai lain. Oh, ganteng dulu. Rebutin palang pintu. Ada. Sanggup. Sanggup. Bang, ya. Kalau kata Bang Ahmad, kata bintang di langit berawan-awan lu hitungin 1001. Iya. Berapa banyak lu punya jagoan bakal dirubuhin sama jagoan Bang Ahmad satu persatu. Oh, lu mau jagoan juga? Iya. Pengen masuk udah siap. Bukan cebong main emang ikan tempat jangan matiin. Perkara ngomong emang gampang kita buktiin. Ayo, gua pengen bukti. Iya. Mana jago lo? Lawan kecil. Berani kan lo? Lawan dia dulu. Waduh. Berani nggak? Ayo Bang. Ayo. Jurus kita. Ayo. Ayo, biarin. Anak gua. Tuh, anak gua kayak badan jalan. Kumpulin aja cukup kopi aja ribuan. Ini baru ribuan. Udah. Ponakan lo. Aduh kecil banget gue enteng. Ponakan lo. Ponakan lo. Ayo. Lu lawan nih, lu lebih gede. Tadi bini gua nelpon. Bini gua nelpon. Ngomongin jam 9 udah kelar. Ya, itu. Atau gua nikah dulu. Nikah dulu udah. Lu berani nggak? Belawan tuh. Tuh lu lawan yang mukanya kayak burung hantu. Itu matanya gede. Mata gede gua mau buat pajangan biar orang pada takut sama gua. Ayo. Bang, mending lu mundur dah. Lah, mundur enak aja. Gua belum makan lu mundur. 10, 9:30. Ini nggak ada biangan kali ngawur ini. Kurang cari aja. Juragan gua lagi nukerin. Duit. Enggak, sendalnya ketuker kan. Bang, baju hitam, celana hitam, naruh kopi dalam teko. Iya. Jauh-jauh kita diundang suruh berantem. Iya. Kita nyari saweran buat beli rokok. Iya. Tenang aja. Iya. Rokok di sini mah nggak beli. Oh, namanya ada ngasih. Nggak beli di sini mah. Iya, nggak ngasih. Sampai sore nggak ngerokok. Buset. Dari pagi. Oh, pasir dulu. Awas, kayak bocor Roninda. Kulit tapi rata-rata dia tuh yang butuh duit. Oh, ada salah. Jangan gua. Anaknya ntar sore mau ulang tahun. Iya, jadi gua ngerain gua. Waduh. Gimana ya gua? Oh, emang duit inget nih anak. Beres ini. Iya. Beres. Juragan gua belum, juragan lu belum. Tenang aja. Oh, tenang. Biru ntar. Ya, namanya usaha gua jadi malu. Orang kampung gua ini. Bang, pulang. Pulang. Masih ada lagi, Bang. Masih ada. Yang satu jatuh masih ada lagi nih abangnya. Woi, dari ruangannya belum ada nyawa. Lela, kampungan gua. Nih abangnya nih. Lawan, Pak De gondrong-gondrong. Lawan. Kenapa? Hah? Agak orang kok aja. Ah, orang diambil. Minggir. Minggir. Iya. Oh, tar dulu masih ada aku. Ayo. Aku orang mana aku? Kenapa? Lu mau masuk? Oh, jelas. Tetep nih gua ada penghalang. Siapa nama lu? Matron. Matron, kenapa ini tutup pelantik udah dari mana jalannya? Maksud berapa banyak kemarin? Bus, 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 bus. Kipas angin begitu. Baik, kipas anginnya matiin. Biarin, biarin. Enggak, taruh dulu. Oh, juragan gua ya, juragan gua. Ayo biarin. Gua kenapa kipas angin matiin? Apa? Takutnya ada yang nyawer ke sono, larinya ke sono. Iya. Kalah gua. Tenang, ada saya. Oh iya, ada pungut aja lah. Ayo, ayo. Terusin dari tangan gua gimana? Buset, makin terusin. Kemarin tuh. Iya. Kurang aja berarti ya. Oh. Ini hidupnya ya. Diam banget. Tangga gue diam banget, baik banget. Tenang aja. Iya. Juragan gua bareng coklat-coklat sama abu-abu. Iya. Habis ini yang merah-merah. Oh, cepetan. Enggak, orang men. Buset. Orang men bawa. Lagi. Kalau saya itu juga iya. Balik duit ya. Nah, gua bertahan. Hah? Hanya meliwat. Atau punya apa bocah. Sepet. Pot. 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 Ayo. Gol. Berani kan lu? Ayo, bacok. Lu bayaran pego. Bayar pego. Gua gocap. Bocah. Gedean lu. Gedean gua. Dia main Pemimpina. Dia main golok. Yang golok lawan. Yang tambahin, tambahin. Tangan gua kebeler. Ada Bang Selamat sama RT Maruf. Ada dia. Ada. Cek dulu lagaan ini mah, cek dulu. Oh, asli. Iya, cek dulu Gua lagaan. udah bohong. Udah cek dulu. Ajem. Ajem. Tapi ini gagal. Ajem lah. Ajem lah. Berani lu? Bang, kenapa nggak cara? Babak nggak? Mau tanya Bang Ante ini. Sanggup nggak nggak? Sanggup nggak? Sanggup, sanggup, sanggup. Sanggup. Siap, nggak masuk nih. Hah? Siap. One, siap. Siap, siap. Ayo, ayo. Gua tambahin bayaran lu. Ayo. Gimana? Awan, gua bos lu. Gua nggak mau berantem, gua anak sini. Preman, tua, jangan berantem. Apa? Apa itu? Ayo gua dengerin. Sampah sampai drama apa di tengki nih? Siapa? Bego. Siapa? Siapa? Sobat, siapa namanya? Gua, si Ramdhani. Oh, si Ramdhani. Ini yang dibilang mirip sama Arma Ben. Siapa? Ganti suster. Apa nih? Ganti suster. Ganti suster. Iya, gitu lah. Iya. Ganti suster. Iya. Nama lu siapa? Gua Bonan. Si Bonan. Gua ya. Bonan apa artinya? Bonan kalau malam bawa Bonan sambil nih. Emang? Abangan gua. Antar lo. Aduh, saudara. Bang, jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Wah, dan begini bilang jago mendingan suruh pulang angon kebo. Angon kebo. Lawan, lawan. Gua suruh angon kebo. Ayo. Iya, bantu. Ramdhani. Ada apa? Undur-undur. Alang-alang banyak pula. Iya, terus pergi ke pondok Bang Gua hapus. Terus lebih baik ini hari mundur daripada bini bikin jadi janda gua bikin aja mampus. Waduh. Bang, mundur ini hari. Gua tetap ke tahanan. Tahanan. Juragan gua mau duduk di persalinan. Pelaminan. Persalinan. Persalinannya orang lahiran. Itu kayak orang-orang. Gua di persaminan. Pelaminan. Gua nggak ada yang mikir dua-duanya. Mau duduk di mana lo? Di pelaminan. Gua kagak bisa. Gua taruh. Gua taruh di mana? Di rumah tuan rumahnya. Buat. Bapak lo. Ada tim gua ya. Oke. Ini mah luntur, ini mah enggak tuh. Enggak luntur kalau orangnya gitu. Oh. Ini rebutan. Dia tahu yang mahal ya. Lu ngapain? Kalau orang enak aja tahu aja gua waduh. Ngantuk diinjak sial. Apa gua tinggal ngitung aja. Iya. Udah, lengkap itu 25. Bos. Bos. Orang tolong. Di situ. Sampai sewa. Buset sini dengan selap aja. Gila yang pak. Buset. Jangan di mana lu. Apa gua berantem? Ayo tong. Taruh. Lu kan anak rolele. Taruh. Apa? Kalau berantem jangan curang. Apa? Yang tajam-tajam taruh. Apa? Golok taruh. Buset, gua taruh, gua malu mau tarik. Jam tangan udah. Gua taruh. Cincin. Gua taruh. Tuh, siap. Baju, gua taruh. Ini masih ada yang tajam nih. Mana? Ini. Gigi. Gigi gua tonggar, Pak. Itu tajam itu. Emang tajam. Kalau kena gua tetanus. Buas. Buset. Buas. Ayo, bacoki. Wah, sudah mau. Buset. Waduh. Bahaya ini. Waduh. Alah. Anak ini jago juga ya. Bagaimana, Bang? Bang, sekarang begini tangga, bukan kurang tangga, tangga dibikin dari kayu kenari, ayah bangga, beribu bangga. Nih, mati begini, ayah yang cari. Kerja pantun. Wah, punya pantun. Iya, ini loh manten. Wang pisang dan pisang wang pengen gado-gado di kacang tanah. Wanita satu banyak yang kepengen kalau udah jodoh lu bakalan kemana. Ada pantun. Pengantin lagi. Habis ini hari Senin, besoknya hari Selasa. Hari ini hari pengantin, besok malam baru berasa. Jadi bagaimana, Bang? Ya begini, Bang, silakan duduk di pelaminan, Bang. Udah mulai berduduk. Udah, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.